Allahu, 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 Allah. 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 صلى عليه الله ما دام الهجا يقود من بحر المعاني لججا، وآله وصحبه ذوي الهدى من شبهوا بأنجم في الاهتداء. صلى عليه الله, semoga memberi rahmat atasnya Nabi Muhammad oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. ما دام الهجا, selama berkekalan akal. يقود, itu yang mengarungi ianya akal, من بحر المعاني, daripada lautan ma'ani, akan gelombang besar. Musannif berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makna berselawat, memohon rahmat bak Allah Subhanahu wa Ta'ala, memohon salah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk Rasulullah. Meunyoe salah daripada Allah adalah rahmat. Jadi, memohon salah daripada Allah adalah memohon rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, صلى, صلى يصلي تصليا. Salat, bersalat. Jadi, salat Allah memberi rahmat. Salat malaikat beristighfar. Salat manusia berdoa secara umum. Secara khusus, ya, doa yang khusus, yaitu sembahyang. Dia Allah yang salat terhadap Rasulullah, makna jih, رحم الله, memberi rahmat oleh Allah. Ya, صلى malaikat, يصلون على النبي, ya, beristighfar. إن الله, bahwa sungguh Allah bersalat, berselawat. Bahasa geutanyoe berselawat nyang ka tajamak. Nyang taboh makna mufrad kan bersalat. Ha? Ha. Masdar daripada صلى, صلى تصليا. Isim masdar jih صلاة, صلاة. Ha? صلاة isim masdar, تصليا masdar. صلاة hana fi'il jih. Ma makna jih? Sama lagée تصليا. Iya na fi'il تصليا. Nyan صلى ya fi'il تصليا, صلى يصلي. Di bahwa sungguh Allah itu adalah ayat kheun, إن الله وملائكته يصلون على النبي. Allah salah terhadap Nabi. Malaikat salah terhadap Nabi. Nyan makna jih Allah memberi rahmat terhadap Nabi. Nyan malaikat, makna salah, malaikat salah terhadap Nabi. Malaikat beristighfar pada Nabi, untuk Nabi. Nyoe hinoe ikhbar yang pertama, صلى الله عليه, Allah telah salah terhadap Nabi. Ha, telah salat terhadap Nabi. Makna jih Allah telah memberi rahmat pada Nabi. Nyan makna ikhbar, khabar. Allah ka lheueh geubri rahmat kepada Nabi. Allah ka lheueh geusalah terhadap Nabi. Ka lheueh geubri rahmat terhadap Nabi. Nyan makna ikhbar. Tapi yang maksud di sinan adalah insya. Hendaknya Allah. Ha, jadi inan makna jih memberi tahu, lafaz-lafaz ikhbar memberi tahu Allah sudah memberi rahmat Nabi. Tapi yang maksud adalah insya. Insya nyoe adalah mentahsilkan atau memohon salah itu, ha, daripada Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, hendaknya Allah memberi rahmat terhadap Nabi. Ya, nyan insya, insya talab. Ha? Namanya ikhbar, ya, memberitahu sesuatu kejadian. Tapi insya nyoe adalah talab, menuntut kejadian itu daripada Allah Subhanahu, kejadian Allah memberi rahmat. Jadi, bagaimana kita mohon, kami mohon daripada Engkau, ya Allah, kami tuntut daripada Engkau bahwa Engkau turunkan salah terhadap Nabi. Engkau turunkan salah-Mu, yakni rahmat-Mu. Nyan kheun insya'i. Kemudian, permohonan rahmat atau salah bak Allah Subhanahu wa Taala neukaitkan lé musannif dengan madamal hija. Nyan kait tersebut kait lidawam. Keulantoe geukheun seulama-lama. Geukait seulama berkekalan lam akal itu yang mengarungi ia akan gelombang besar daripada lautan ma'ani. Nyan pada adat nyan kiamat donya piôh. Jadi geulantoe kait seulama-lama geukheun seulama berkekalan akal. Sabab akai nyoe, seulama mantong na ureuëng, mantong na akai, sabe item pike masalah-masalah sukar. Jadi masalah-masalah sukar nyoe persis dari lagée laôt, lagée geulumbang laôt nyang rayeuk. Cuma meunyoe laôt nyang rayeuk, geulumbang laôt nyang rayeuk nyoe, saja bak laôt hisi deh, bak laôt ijo kan. Tapi masalah sukar nyoe bak lautan ma'ani, lautan ma'ani yaitu ma'ani ilmu, lautan ilmu. Ilmu nyang luwah lagée laôt geukheun lautan ilmu. Hai leubeh luwah ilmu ketimbang lautan. Ilmu troh langét, lautan. Lot laôt lam akai. Lot laôt lam akai. Binoe laôt lam akai. Jadi digulung seujung kuku. Dihampar selebar alam. Jadi ubena laôt nyan akai. Lot mandum. Nyang han lot akai nyang keu iéleumé. Ya, lot akai leubeh. Artinya, kon lot ditempati. Ada laôt lot lam akai, kon lot ditempati. Laôt ditempati akal kon lot ditempati. Abéh laôt, pike laôt lé akai. Tapi meunyoe iéleumé nyoe, abéh pike lé akai. Jadi luwah iéleumé ngon laôt. Jadi lautan ilmu, mana lautan ma'ani adalah lautan ilmu. Ilmu nyoe kan hisi. Maka jih kheun jih ma'ani. Jadi gelombang besar daripada lautan ma'ani atau lautan ilmu adalah masalah-masalah sukar. Masalah sukar ka rayeuk gelombang, ka rayeuk nyan. Meunyoe hana breueh, hana beulanja nyan rayeuk. Ya masalah ubeut that ya. Kan masalah rayeuk ya. Kan masalah sukar, meunyoe laôt nyan rayeuk nyan. Rayeuk. Mangat bak talangue. Han meujungkat-jungkat teuh, han dompo-dompo teuh. Tapi nyoe geulumbang rayeuk, ka rayeuk. Ya, meunyoe na bot tinggai bot iyup, geulumbang ateueh, geulumbang lewat ateueh bot. Ureuëng payah mumat mandua bot, meucunggok lé bot meunan. Meunyoe hana teuga geumumat bak bot, iangkot geuh. Ka hana lé gaya ateueh bot ka ipeuplu lé geulumbang, nyang meunan geulumbang. Dia nahoda-nahoda hana maher, ka keuh meulungkop. Ha? Jadi nahoda maher nyoe jaga, jaga bék meulungkop mantong. Ih, ka rot ateueh ya ju lewat-lewat rot ateueh. Ka lagée tsunami lewat-lewat. Lewat-lewat rot ateueh. Di ada-ada cit rot ateueh bot na, rot aleue bot na. Jadi ureuëng mumat beuteuga dari paplueng. Ha, meunyoe bot-bot rayeuk-rayeuk lom, nyan cit tamong ju keudeh mandum itôb-itôb ju lam kabin. Ji ka keu lalang ié meunan, ka keu lalang ié tapong sabe enteuk. Ha, enteuk ié tamong boh enteuk ka. Ha, boh ié crông. Nyan jameun nyan jinoe, ka na meusén, meusén boh ié. Ha, rô ié lam ié. Ha. Sabe meulungkop mantong. Ha, tika mantong gesot meunan. Ha, mantong gesot ada ka itamong ié, ada apong, hana masalah. Iboh ié tu. Dihanom. Ha, lôb dalam mandum. Ha. Nyan geulumbang. Jadi kau beubeut. Leubeh-leubeh pala nyang geulumbang. Manyang, kok manyang-manyang geulumbang. Tanyoe hana biasa tadeungoe yo, bèk lé tajak, ha, tajak-jak. Keujeuet iteubiet kaui bibir raya. Jadi yang maksud di sinoe deungon geulumbang besar adalah masalah-masalah yang sukar. Meunyoe akal mengarungi masalah-masalah yang sukar, saya geulumbang besar atau masalah sukar, akai iteumiké. Jadi perjalanan akal nyoe Seumiké. Nyang akai meunyoe ka seumiké, nyan ka jalan. Nyang hana seumiké, hana jalan akai. Hana jalan. Akai that bak thot. Hana seumiké bak thot, ya. Cuma jih berarti ka jalan. Nyoe ka seumiké ka jalan. Hana seumiké hana jalan. Jadi beda ngon bahtera, ya, qata'al bahra, bahtera diarungi lautan, jadi mengalir meunan kan, berlalu jara, jara, ya, lalu lautan, ateueh ie, jara 'alal ma. Ya. Bèk manyang akal nyang kata nyoe. Ya. Iseumiké. Dia juga maksud selama akai mantong iseumiké masalah-masalah sukar daripada ilmu nyang luwah lagèe laôt. Akai mantong item seumiké masalah-masalah sukar nyang lagèe geulumbang rayeuk, daripada masalah sukar itu daripada ilmu nyang luwah lagèe laôt. Nyoe beugeubri rahmat oleh Allah terhadap Nabi Muhammad. Nyan kait nyan tapi untuk dawam. Kon makna jih, nyan kinayah kepada dawam. Kon makna jih nyoe meuhana lé soe seumiké bah ileumèe bèk neubi lé. Kon meunan makna, ya. Makna jih neubi rahmat kepada Rasulullah sabe-sabe. Ada ureueng pih hana lé tem seumiké neubi jih rahmat. Cuma pada adat nyoe, ha, adat nyoe sabe-sabe na pada adat. Tapi kemungkinan, kena kemungkinan teuh hana lé cit. Tapi ya secara adat, asai mantong na akai ureueng, ha, item seumiké mantong. Nah, asai na akai. Baliah na akai lé ureueng. Ikhbariyah berita, mensyayah, ya, menciptakan ataupun menghasilkan puji. Memuji. Peugah segala puji berhak bagi Allah. Tapi nyang makna jih, musannif memuji Allah. Jadi berbuat memuji, melakukan puji atau melaksanakan memuji. Jadi makna jih aku puji Allah. Jadi lagèe bak akad. Nyang bak akad peugah sudah aku jual. Nyang maksud jih, ni aku jual. Jadi dalam haba memberitahukan sudah aku jual. Tapi nyang ubé buet, nyan keu nyan geulakukan penjualan. Nyan insya'iyah. Insya'iyah menghasilkan kejadian, bukan menceritakan kejadian. Meunyo ikhbar menceritakan kejadian. Sudah aku jual. Lheueh pajan kupeubloe hom. Ha, itu menceritakan kejadian. Nyoe ka lheueh lôn peubloe. Ha, nyan na cit lagèe nyan. Ha, nyan teupeugah bak gob ngon lakèe bloe. Neupeubloe nyan rumoh rot. Ka lheueh kupeubloe. Ya, ikhbariyah. Memang kan insya. Dia ada kheun kepada si pembeli, bi'tuka, ya. Ya, nyan keu bahasa jih, keu bahasa sudah kujual cit. Bahasa menceritakan, bukan maksud, ini aku jual. Ya. Beuna jih nyoe. Menceritakan seolah bahasa menceritakan pujoe nyoe milék Allah mandum, hak Allah menceritakan. Tapi yang maksud kan, yang maksud, aku puji ya Allah. Jadi insya puji. Mengadakan puji atau mengerjakan buet memuji. Ya, melaksanakan buet memuji, pekerjaan memuji. Jadi, hana meucéng alhamdulillah, ada dakheun beh Allah Rahman. Ya, kan? Allah sangat pengasih. Ya, itu bahasa-bahasa menceritakan. Menceritakan Allah ini sangat pengasih. Padahal nyan makna jih, aku puji Allah dengan sifat Rahman. Jadi, hana meucéng ngon madah alhamdu tadi. Ada Allah Rahman. Ada keu daya Allah Rahman, Allah Rahim. Nyan mandum nyan insya puji. Barô na nyan ka insya puji, ngon seumeubeuet. Ya, tapeugah Allah meusifeuet ngon Rahman. Ya, nyan ka insya puji. Ya, tapi tahu Pak Haji, itu pun droe. Ya, tapi nyan kan teungoh keu surat, teungoh keu seumeubeuet ka tahu. Teungoh keu khutubah ke? Ya, khutubah ya ke, kecuali untuk ke babul hamdi bagus. Ya, bagus ke? Ya, ikhbar nanti. Wa alihi, di atas keluarganya, alnya Rasulullah, alnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Toh al Nabi Muhammad, bahasa al Nabi Muhammad, keluarga Nabi Muhammad, bahasa al nyoe berbeda pengertian dengan berbeda tempat iduek. Nyang bab-bab zakeuet, ya, Banu Hasyim, Banu Muthalib nyang beriman. Hai kheun nyan, han jeuet teurimong zakeuet keluarga Nabi, ya, Banu Hasyim dan Banu Muthalib nyang beriman maksud jih. Nyang kafé pih. Nyang kafé cit hana caan, cit hana peue lé peugah. Meunyoe iduek dalam pujian, nyan al-Nabi adalah ureuëng-ureuëng nyang takwa. Meunyoe bak doa hinoe, bak doa lakée rahmat apa, nyoe al-Nabi maksud jih adalah ureuëng-ureuëng mukmin mandum. Nyan nyang leubeh munasabat deungon makam doa. Bak posisi doa lagée nyoe adalah geutakwil atau tafsir al nyoe di ateueh makna peungikut Nabi nyang beriman. Nyan leubeh cocok. Jadi roh mandum. Roh mandum umat Nabi Muhammad. Jadi nyang keujeuet dalam hal teuh seulaweuet hana roh al, bék gabuek ureuëng-ureuëng duriet Nabi mantong ka gabuek inan, ya beugabuek cit. Lah watée gabuek duriet Nabi, sangat jalan sagai. Sallallahu alaihi, apa, sallallahu alaihi wa alihi. Sangat nyan sagai inan gabuek. Ureuëng laén, hai, bandum beugabuek, bandum umat bak wa alihi ya. Ya, dak kan duriet ya beugabuek cit inan. Hai, hana wa alihi, tambah wa alihi. Ya, sallallahu alaihi wa alihi, sallallahu alaihi wa alihi ka. Habéh lam kitab ka ada tuléh wa alihi jih ni ka lam kitab. Sallallahu alaihi wasallam ka. Qaulihi sallallahu alaihi wasallam. Ya kan? Ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hana wa alihi. Hanya beugabuek. Bék duriet Nabi mantong nyang gabuek hana wa alihi. Ada salah muphom, pikir keu gajah sagai waktu wa alihi ya, beugabuek gajah sagai. Tayoe salah muphom, pikir hana roh tayoe, tak gabuek tayoe. Tayoe pi muphom duriet Nabi tayoe, kaya hana gabuek tayoe. Duriet Nabi pi muphom gajah sagai, gabuek gajah sagai. Padua dah muphom. Jadi ya muphom mandua. Jadi sadub ada gabuek, sadub ada hana gabuek, sadub hana gabuek. Hana gabuek, sadub gabuek. Jadi tayoe hana gabuek, ya, tayoe hana muphom. Eh? Iya, pi leupah tagabuek tayoe. Ya, pi hana muphom. Jadi, bak makam doa maksud deungon al, nyang mandum. Cuma meunyoe bak khutubah, bak khutubah nyang makam doa cit. Nyan tateumé mandum ala alihi wa sahbihi. Meunyoe lam haba kan leugo padé teumé. Ya. Kemudian, nak tamah dari ulama pi hana wa alihi wa sahbihi deh. Ya, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Glah wajib mantong. Ya. Nah, ada dengar nan Nabi hana salawat kan bahaya ya, ya. Ya, keu binasa tu, celaka tu. Jadi kan karena le that berulang-ulang, jadi keu ikhtisar pada nyang pokok mantong, nyang wajib mantong. Sallallahu alaihi wasallam, hana li wa ali wa, hana li wa ali wa sahbihi, hana li wa ali wa sahbihi, ya. That. Ureueng-ureueng deungoe nyang teupeugah haba. Wa sahbihi le. Ureueng-ureueng deungoe. Ka meutayong kheun, ureueng-ureueng deungoe. Peugah haba, haba. Ma meunyoe bak kon bak doa, ai bak pura kheun bak haba-haba lam teungoh peugah haba, lam teungoh surah kitab, ya kan? Di bak khutbah, bak phon nyan, nyan hana beugabuek tu, hana geutanyoe, beugabuek tu hana geutanyoe. Hal nyan roh geutanyoe beugabuek. Wa sahbihi, dan para sahabatnya Nabi Muhammad. Sahbi nyan isim jamak. Nyang jamak sahib. Isim jamak bagi sahib. Jadi sahib nyan jamak sahibun. Ashab, ya taksir. Meunyoe sahbi, nyan isim jamak jih. Jadi di sahib mufrad. Jadi mufrad jih na jamak jih, na isim jamak jih cit. Na isim jamak nyang hana meupat mufrad cit, na cit. Kan berarti isim jamak nyoe hana mufrad. Jadi isim jamak na mufrad cit. Dan lagèe nyoe geukheun meuseu sahbi isim jamak bagi sahib. Ha, mufrad jih sahib. Di mufrad nyan jih na jamak jih, jih na tasniah jih, na isim jamak jih, jih. Jadi dari mufrad itu berangkat kepada jamak, berangkat kepada tasniah, berangkat kepada isim jamak. Jadi perbedaan ataupun parak antara jamak ngon isim jamak kon bak hana mufrad. Maka kadang-kadang isim jamak na mufrad, kadang-kadang na. Nyang jamak, hai, ka pasti na mufrad. Tapi isim jamak na nyang hana, hai, na parak. Tapi kon bak hana mufrad parak, bak sigoe-goe na, sigoe tan, hai, na. Nyang jamak sabe na mufrad, tapi meunyo teujamak kadang-kadang na, kadang-kadang hana. Ya, kon hana. Lagèe qaumun maksud. Teujamak. Ya, na mufrad jih. Meunyo teujamak nyan na jamak ilom tu. Lagèe qaumun na, aqwamun tu ka jamak ilom berarti jamak ilom. Cuma beda segi maknawi. Na beda segi maknawi cit. Ya, saya perbedaan secara lafzi. Ya, perbedaan secara lafzi. Meunyo jamak nyoe, jadi na, pasti na mufrad. Meunyo jamak kadang na, kadang hana. Mana jamak na jamak lom cit. Na jamak lom sehingga tu na lafaz nyoe ka abéh jamak, hana jamak lé nyoe. Ha, keu lafaz abéh jamak. Biasa jamak na cit nyang jamak lom. Lagèe qaumun tu jamak jih aqwam. Ha, jamak lom. Nyan perbedaan secara lafzi. Meunyo perbedaan secara maknawi, meunyo isim jamak nyoe min bab kull. Meunyo jamak min bab kulliyah. Ha, bab kulliyah nyoe berarti hukum jih infirad. Meunyo kull hukum jih ijtima. Jadi meunyo jamak, ina afrad. Afrad nyoe adalah person bagi, ataupun bagian daripada jamak itu. Ya, afrad. Jadi perseorangan jih ya afrad. Persatu jih ya afrad. Meunyo ureueng tapeugah meuseu, lagèe qaumun nyoe, ha, persatu perseorangan jih nyan afrad, person-person jih. Isim jamak na afrad cit, jamak pih na afrad. Cuma meunyo seubut hukum pada jamak, nyan seubut hukum pada masing-masing afrad. Kulliyah. Memang nyang seubut hukum pada isim jamak, nyang seubut hukum pada kull, pada majmuk afrad tersebut. Berarti saboh hukum, seubut pada ramé. Kan masing-masing ka infirad-infirad. Jadi lagèe meuseu, tabi péng 1 juta. Aku bersedekah 1 juta kepada sahibina atau pada ashabi, kan. Lôn seudeukah 1 juta pada sahabat-sahabatku, para sahabatku. Nyang padum droe sahabat nyang na lam ashab nyan? Andaikan meuseu, lam ashab nyan lhèe meuseu tapeugah. Hai sikurang-kurang afrad jih kan? Kan lhèe. Berarti 3 juta tapi. Nyang 1 juta, nyang 1 juta, nyang 1 juta. Berarti aku bersedekah 1 juta pada masing-masing. Tapi ada kan aku bersedekah 1 juta pada sahbi, sahabatku, ya berarti 1 juta baru lhèe. 1 juta jauh pada lhèe geuh meusapat, hinan kongsi, kongsi. Kongsi bak hukum. Nyang kheun seubut hukum nyan secara majmuk. Kamoe meusapat mandum lhèe nyan, baru seubut hukum saboh sayo. Saboh seubut hukum, hana asing-asing hukum seudeukah sayo. Ya, ya. Jadi, seubut hukum kepada afrad jih indal ijtima. Meunyoe kulliyah seubut hukum pada afrad bil infirad, masing-masing. Sijih saboh pakèk droe, sijih saboh pakèk droe, sijih saboh pakèk droe. Ya, cuma sigoe peugah sagai. Ya, ya. Tapi biar seubut hukum pada jamak nyoe, kan sigoe peugah. Memang hukum saboh pakèk keu lhèe. 1 juta keu lhèe. Ha, keumpat. 1 juta keu lhèe. Nyan geukheun meunyoe jamak, isim jamak majmuk. Ha, meunyoe jamak, jami' ataupun kulliyah. Yo, meunyoe isim jamak majmuk kull, min bab kull. Hukmuna alal majmu'i. Al-kullu hukmuna alal majmu'i. Jadi min bab kull jih. Bajée, ya, jamak min bab kulliyah. Haitsuma likulli fardin hukima. Jadi min bab kulliyah. Ha, meunyoe jamak min bab kulliyah. Jamek. Jadi jeuet keu makna, aku bersedekah 1 juta pada jami' sahabatku. Ya, nyan meunyoe ngon jamak. Meunyoe ngon jamak, pada majmuk sahabatku. Ya. 1 juta pada majmuk sahabatku. Jadi majmuk kan na ladôm hana ladôm. Oke, na ladôm hana ladôm. Ha. Ha. Nyan hana mutau, beuh na ladôm, beuh hana ladôm. Nyang penting hukum seubut watèe meusapat jih. Beuh dalam enteuk na iteumé, hana iteumé. Ada beutôi. Dalam enteuk lagèe beutôi beuet, beuet. Ha? Ya, takheun lagèe sayo ureueng glah geutanyoe beuet balèe ka. Ya, nyan meunyoe jamek sigoe sapo. Padub na, na 10, 10 goe beuet. Kah sigoe, kah sigoe. Ya, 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 jamek. Kulliyah. Ha? Meunyoe majmuk, nyan beuet ramé-ramé, meusapat mandum, beuet sigoe. Ya. Cuma di dalam tu na baju pakai wa. Keh lagai. Aduh, lagi. Na nyang meukeubeuet tan. Nah, tapi karena muphom majmu, keu makna ladôm hana ladôm. Ya, muphom majmu nyoe adalah bak seubut hukum secara ijtimak. Beuramé-ramé nyan majmu, beusidroe-droe. Ya, bahasa ya deungon soe beuet balée, ureueng glah lhée beuet balée. Ya, paham? Peue jamek, peue majmu. Jamek ada sigoe saboh beuet. Beuet ka sigoe, sinyoe sigoe beuet, sinyoe sigoe beuet. Ya, na 10, 10 goe beuet. Hah? Ya, majmu. Sigoe beuet ramé-ramé. Ya, nyan majmu, peue hai beuet sidroe-droe, ya. Ha mungkin, ya. Secara adat, ha mungkin jamek inan. Maka jih, meunyoe ureueng balée, glah lhée beuet balée, nyoe berarti hukum majmu, ya. Seubut hukum beuet balée pada majmu ureueng glah lhée. Ya, hai beuet sidroe-droe. Berarti beuet kon infirad, kon asing-asing. Wajib ijtimak berarti bersyarikat. Ya, gotong royong. Jadi, inoe keu majmu keu meudoa. Keu majmu. Keu majmu sahabat. Sigoe berarti seulaweuet nyoe, keu mandum kongsi inan. Ya, kon keu sidroe-droe, keu sidroe-droe, sidroe-droe, sidroe-droe. Nyan neubi rahmat si pulan, ya Allah, nyan neubi rahmat si pulan, ya Allah, neubi rahmat si pulan. Ya, kon meunan berarti. Jadi, nyan na hikmah droe cit. Na hikmah droe kah? Jadi, leubeh layak dengan, ya, leubeh layak dengan ijtimak ngon jamaah, jamaah sahabat. Jamaah sahabat kan hana infirad, kong jamaah, kong satu satuan, hana asing-asing keudroe ureueng nyan. Ureueng nyan hana asing-asing keudroe. Dalam udeb geuh hana masing-masing keudroe ureueng nyan, hana nafsi-nafsi ureueng nyan. Ijtimak, diteuga that kebersamaan sahabat nyoe. Isar sajan geuh. Awai keu syara geuh keudroe geuh. Ya, di hana keu nafsi-nafsi. Jadi leubeh munasabat. Ya, beliau ka sahabat saya leubeh munasabat. Ya, leubeh munasabat dengan sya'an sahabat nyang ijtimak bunoe. Zawil huda, sahabat nyang sifeuet sahabat. Sifeuet sahabat adalah zawil huda yang mempunyai petunjuk. Atau yang mendapat petunjuk. Keunan mempunyai petunjuk nyang keu yang mendapat petunjuk dari Allah. Atau yang memberi petunjuk bagi makhluk. Nyan toh leubeh cocok. Karena yang punya petunjuk, nyan dua pengertian itu. Punya petunjuk, mendapat petunjuk, punya petunjuk, punya petunjuk, memberi petunjuk. Ya. Jadi yang mandua pasti. Yang punya petunjuk, tentu saja mendapat petunjuk. Yang hana petunjuk, mana petunjuk mah? Kemudian yang punya petunjuk bisa memberi petunjuk. Jadi lheueh geureumpok, geubri, agak ureueng na péng. Ha, geureumpok péng, geubri péng lom. Ha? Ka pasti. Ya, cuma yang leubeh cocok di sinoe, nyang toh. Jadi, yang mendapat petunjuk li nafsih. Yang beri petunjuk li ghairih. Mana yang leubeh mulia, leubeh mulia memberi petunjuk. Ketimbang mendapat petunjuk. Mendapat petunjuk. Leubeh mulia memberi petunjuk. Ha, yang mendapat petunjuk, muta'allim. Ha? Yang memberi petunjuk, mu'allim atau alim. Ha, memberi petunjuk. Jadi, leubeh mulia makna zawil huda inoe, leubeh mulia adalah memberi petunjuk. Punya petunjuk makna inoe adalah memberi petunjuk bagi makhluk. Kemudian ada teuk keudeh ukeue watée geu man syubbihu bi ajrumin fil ihtida. Nyang ka petunjuk orang lain. Jadi ada ibadah toh diman. Toh diman sahabat yang mempunyai petunjuk saya. Ya, badal kul daripada kul. Man syubbihu bi ajrumin fil ihtida. Orang-orang yang diserupakan mereka itu dengan bintang-bintang di langit, fil ihtida, pada tertunjuk orang, umat dengan mereka itu. Ya, ihtida tertunjuk umat. Nyan muphom daripada geukheun sahabat yang diserupakan mereka dengan bintang pada petunjuk umat, berarti kan nyan memberi petunjuk. Dari udah pun memberi petunjuk. Ya, itu petunjuk gob. Mandum sahabat petunjuk orang lain, mandum. Mandum. Secara sya'an mandum. Secara fi'il nyang deuh-deuh. Lagée bintang. Secara sya'an, bintang nyan teupeunjuk ureuëng. Secara fi'il, nyang deuh-deuh. Nyang bintang hana deuh, harôh tunjuk. Awak geutanyoe na nyang deuh bersinar, na nyang hana deuh bersinar. Ya, lagée kheun na bintang nyang bersinar, na bintang nyang hana bersinar. Hana bersinar berarti hana deuh sinar jih keunoe, kan? Hana bersinar pada droe. Bersinar, hana deuh. Maknanya malam. Ya, na watée-watée cit. Kan sabe-sabe. Uroe-uroe kan. Uroe-uroe keu bintang. Ada. Uroe ka buet mata uroe. Ya, kan, uroe-uroe. Ya. Tapi secara sya'an mandum bintang na sya'an teutunjok ureuëng laén. Maka na hana deuh. Hana bersinar, hana soe riwayat hadis bagai nyan, ka hana trok hadis nyan. Laén hadis gaya awak, hana soe jaweueb ya, hana soe lakée hadis gaya. Dah itu rupiah dah tu. Ada le hadis bagai nyan. Kadang ada itu rupiah, gaya ureuëng penampilan apa adanya meunan tu ya. Ya, ban. Ya, ban. Ureuëng laén pi ramé mantong ipai ya di kake. Ha? Ada tu kupiah gaya, ada soe lakée hadis gaya. Hadis na. Ha? Ka hana, ma hana apa kheun, hana jiwa keu meunan, hana jiwa keu nan ka? Hana karakter keu, hana bakat, hana bakat bi hadis keu gob. Hana keudroe untuk kaji. Ka keu, hana teutunjok gob gaya, bisa na. Sya'an nyan memungkinkan, ya. Ha, karena bagaya ada kesiapan. Ha, ada kesiapan, ka memungkinkan. Tapi hana fi'il. Hana fi'il berarti hana kejadian dan kenyataan. Kenyataan memberi petunjuk, ha? Hana kesiapan ada, ya keu na sya'an, hana fi'il. Jadi nyang mandum sahabat, mandum na sya'an teupeunjuk ureuëng laén, walaupun dengan satu hadis. Karena mandum sahabat na interaksi ngon Nabi. Meusigoe dua goe na ada, na le. Sigoe interaksi ngon Nabi, pasti ya jeuet keu peudoman. Ikrar watée jeuet peudoman. Mak ini kan lôn na meurumpok Nabi nyan, na geudeut-deut lôn. Ka jeuet. Ka jeuet ka di ka? Tapi Nabi nyan hana meudeut-deut ureuëng. Kan aku duek keu Nabi, ya. Ada cara Nabi, ya, na geudeut-deut. Ka jeuet ka di. Mak dumpu ai hadis, mak, kan? Dumpu ikrar, mandum, kan? Kejadian, perilaku, mandum jeuet keu hadis. Ya, mak. Jadi hana cerita sahabat yo tu, hana kan. Cit ureuëng meurumpok ngon Nabi. Nyang hana meurumpok ngon Nabi ka sahabat, walaupun masa Nabi. Uwais Qarani. Ya, meuiman masa Nabi melalui ureuëng laén. Tapi hana pernah meurumpok na Nabi. Jadi hana keu sahabat ya, keu tabi'in. Ureuëng ikut sahabat. Hana beriman langsung ngon Nabi, hana beuet langsung ngon Nabi. Melalui sahabat. Sahabat nyang na jak u Yaman. Lagée Muaz bin Jabal kah? Bin Jabal ka sahabat u Yaman. Perintah Nabi. Masa Nabi laju perintah Muaz di Yaman. Wafeuet Nabi, Muaz Yaman. Ha, hana teumé wafeuet Nabi. Dudoe baru lom geugisa lom masa Abu Bakar, baru geugisa lom Madinah. Masa Umar. Nah, nyan Yaman ka Islam. Dan Nabi beuna jiwoe Madinah, kan. Perintah Nabi, utusan u Yaman. Beuna jiwoe Madinah, hana perintah. Maka hana lé Nabi ya. Habéh perintah, habéh misi gobnyan. Tugas gobnyan sebagai duta Islam u Yaman. Nyang ka masa sahabat, nyang ka laén lom, peue geukheun pung kah, ka laén lom pengulée, ka laén lom pemimpin. Masa nyang peusama sahabat deungon bintang. Hai nyang phon ilée Allah. Hadis kudusi Allah, "Ya Muhammad, ashabuka indi kan nujum." Hai Muhammad, sahabat gata bak lôn lagée bintang. Allah peusama aju. Kan droe geuh, kamoe-kamoe nyoe lagée bintang. Dan ka ureuëng masék bi. Ya, ureuëng masék bintang bila be? Bintang. Ha, bintang lagée na batée nyan. Ha, pikée bintang na batée. Sehingga soe-soe ka bintang kan, na batée ka bintang. Hancur-cur asée, ya. Beutôi-beutôi asèe, oke. Sehingga ka, dalam soe-soe ka bintang. Bintang filem, bintang penyanyi, bintang iklan, bintang filem. Di Allah nyang geupeusama ngon bintang sahabat. Tabiin hana geupeusama. Sahabat. Allah geupeusama lagèe bintang. Sahabat gata, hai Muhammad, bak lôn lagèe bintang di langèt. Mandum na beucahya, cuma ladôm leubeh beucahya. Deuh kalon lé ureueng, teupeunjuk. Ureueng-ureueng ladôm hana gèt deuh beucahya. Ya. Jadi asai peundapat sahabat icok lé umat gata, ya, teupeunjuk. Peue sahabat nyang sangat beusinar, nyang trang that, ya. Peue sahabat nyang hana gèt trang. Na ureueng cok-cok peundapat sahabat nyang hana gèt trang, na. Rumoh geuh, aneuk geuh, lagèe yah, ya, ju na. Yah sahabat. Lagèe masa Ahli Bait cit, le keuluwarga inan memang hana teusebar. Masa Ahli Bait cit, kalangan keuluwarga turun-turun. Cit memang hana teusebar. Nah. Sehingga hana teusebar mazhab Ahli Bait. Mazhab Zaid, mazhab Zainul Abidin masa kan? Mazhab Ja'far Shadiq hana teusebar. Cuma di kalangan keluarga turun-menurun, hana teusebar. Ya. Meunan keu sahabat-sahabat laén. Ya. Nyang keudua, Nabi. Ashabi keu Nabi kan nujum. Nah, Nabi pih keu sahabat lôn lagèe bintang. Fa bi ayyihim iqtadaitum, ihtadaitum keu Nabi. Ya. Soe mantong gata ikôt, ya, teupeutunjuk gata. Oh, ka beda-beda, ada beda pih jiikôt jih, jiikôt jih. Alah. Ya. Ma nyang pakai dua jih cit, dong rot noh sidroe pih cit, dong rot deh pih cit. Ya. Dua. Apa nyang muprang dua ke maksud? Ya, jih dong jih rot noh pih cit, rot deh pih cit dong aju, rot dong. Gét tamong aju beutôi na lam lapangan dong. Ya. Ya, ya, sahabat, sahabat. Tapi ka sahabat lôn, nyang meusawa bèk kadong, bèk kadong, ka. Mandua mawö, ya. Ada pun ada mong kena, ka. Lalu mandua, ya. Ya, nyang keuh hana masalah, ya. Nyang ka leubeh awai Nabi Muhammad mengadu bak Allah Subhanahu wa Taala kiban para sahabat lôn untuk meunyoe na perselisih pendapat. Ka geulagèe lé Allah Taala. Na peue mampu beutôi. Contoh jicok lé umat. Nyang hana beutôi, ureueng laén nyang mukhalafah jamaah sahabat. Ya, khilaf bukan sahabat, ya, kata tapi roro. Ya. Sahabat khilaf tapi roro jeuet. Tapi na jeuet khilaf sahabat. Ya, kharqul jamaah. Kharqul jamaah, jamaah. Mukhalafah jamaah, jamaah sahabat. Ya, alaikum bil jamaah. Nyan keu ureueng-ureueng likot sahabat, alaikum bil jamaah. Nyan wajéb, ha, ikot ijma atau jamaah sahabat. Khilaf sahabat, na jeuet ikot, haji jeuet ikot nyoe, jeuet ikot jih. Mana ikot padum ma? Nama khilaf jamaah sahabat nyan ijma. Nyan hareuem. Ha, desya rayeuk. Kharqul ijma. Ha, pri ijma atau menyalahi ijma. Menyalahi hadis kheun jamaah, jamaah. Jadi alaikum bil jamaah nyan, nyan kon jamaah sembahyang makna jih. Jamaah sembahyang na laén lom tadi, kan hana. Hai jamaah haji na ni. Pi alaikum bil jamaah nyan ka rimueng icok kaméng nyang teubiet dari jamaah, jamaah, ha? Nyan jamaah sahabat maksud jih. Atau bahasa ilmiah ureueng-ureueng doi kheun minoritas. Ya, jadi kaméng teubiet daripada kelompok nyang minoritas. Jamaah nyoe mayoritas. Kon jamaah sahabat. Jadi ada pendapat semua jamaah tayoe hanjeuet teubiet. Beuh jamaah sahabat nyan cit ka wajéb padui ka desya rayeuk dah teubiet. Atau jamaah tamin, atau jamaah dudoe-dudoe, jamaah muslim dudoe-dudoe hanjeuet. Ya, meunyoe jamaah sahabat cit ka ijma. Meunyoe jamaah muslimin, pane na pernah ijma jamaah muslimin? Mayoritas maksud. Ya, hanjeuet teubiet daripada mayoritas. Minoritas nyan binasa. Minoritas. Nyang keujeuet mayoritas di donya, mulai jameun sampai inoe hat, Ahlussunnah wal Jamaah. Nyan mayoritas. Nyang keujeuet bagi pengkaji ilmu alaikum bil jamaah nyoe, bagi gobnyan kaseb pedoman geuh ataupun pegangan geuh, keubeunaran nyoe, paham nyoe, adalah bak mayoritas, mendominasi mayoritas. Tahu mayoritas. Ya. Kasih. Jadi Ahlussunnah, Ahlussunnah wal Jamaah. Keu Ahlussunnah mantong, Ahlussunnah wal Jamaah. Ha. Jadi Ahlussunnah nyoe dalam itikeuet jih. Ha, kan bak fiqh. Nyoe khilaf sahabat le bak fiqh. Ha, itikeuet na khilaf. Jadi jamaah sahabat nyoe bak itikeuet dum. Bak fiqh hana jamaah sahabat, mana jih berarti? Pula khilaf sahabat fiqh. Nah, geupeubeuet lé Imam Syafi'i. Mana pun le mazhab. Mazhab sahabat geupeubeuet. Hai, peue mazhab tu? Mong mazhab ka itamong lam mazhab Syafi'i. Hai ka peue-peue boh kaul Syafi'i. Kaul sahabat tu. Ka peue boh ka jeuet keu mazhab Syafi'i imam peue. Uroe nyoe peue boh mazhab. Kan mazhab Malik lom tu. Nyan ka ubeuet, ka peuet tinggai ka ubeuet. Di dalam fiqh cukup hék lom awai. Meurutoh mazhab. Cukup hék awai. Di satu daerah, di Madinah aju. Di Madinah aju, di Irak aju. Na le sahabat. Ha, mutahé-mutahé ureueng nyan. Na le murid, murid-murid nyan kan. Kan mazhab gurèe. Hék duda. Kan le bak mazhab fiqh. Ka bak akidah ka that le macam. Mazhab sahabat, mazhab fiqh ka le macam. Akidah hana le macam. Ya, ke jamaah akidah. Ya, hana khilaf. Dudoe, ki masa teuka aju, khilaf masalah akidah tu. Dia ka peuet ka nyan. Akidah ka le peuet, 24. Peuet, peuet, akidah 24. Jadi khilaf bak fiqh boleh. Legal, nyang ka lagèe nyoe kheun Nabi. Hai, geukheun lé Allah. Soe mantong nyang cok suatu daripada pendapat yang diperselisih oleh sahabat, sahabat gata, nyan date peutunyok daripada lôn. Alah di mini. Ha, kheun Allah Subhanahu wa Taala dalam hadis kudusi. Nyang keu masalah fiqh, ha. Masalah ubudiyah, masalah amaliyah. Bukan masalah itu ke, ya. Lah itu ke pane na, meungon bèk ilèe tapeugah umat Nabi Muhammad, sabe-sabe umat Nabi Muhammad, ngon umat awai mandum sama akidah. Nyang hana ikhtilaf, bèk ilèe tapeugah ikhtilaf mazhab, millah aju hana ikhtilaf. Agama aju nyang geupeutreun lé Allah mulai Nabi Adam sampai Muhammad hana ikhtilaf dalam akidah. Ikhtilaf dalam amaliyah. Ha, nyan beda dalam millah. Na cit dalam amaliyah nyang ittifaq millah. Ya, lagèe pajoh bui. Nyan ittifaq millah hareuem. Judi ittifaq millah. Jadi masalah-masalah sebut ngon ijma sahabat, memang ittifaq millah. Ya, masalah ijma. Nyang keujeuet kharqul ijma nyoe adalah, meunyoe berarti itikeuet, berarti ijma nyoe hana beutôi, nyan cit kufur. Hana geuakui jih ijma, nyan cit kufur. Hana geuikot ijma, kan. Ya, ureueng hana seubayang jih kan. Hana seubayang kufur, hana geuakui jih seubayang kufur. Kadang wajéb seubayang, ya. Jih ijma. Ba'du fal mantiqu lil janani nisbatu kan nahwi lil lisani. Nyoe ka beralih, ka beralih pembahasan. Wa ba'du, dan setelahnya, setelahnya basmalah, mengucap bismillah, hamdalah, mengucap alhamdulillah, dan salah dan salam. Ha, dasar ya ba'dahu jih. Dah geunakal tu. Harakat hu nyoe keupada dai keuboh hu, keu wa ba'da, ha, wa ba'du. Jih na amma dasar amma ba'du. Jadi ka geubuang amma nyan. Jadi sehingga geutandai dengan bak khabar jih geuboh fa, fa jaweueb. Dan setelahnya basmalah, hamdalah, salah dan salam, fal mantiqu, niscaya maka bermula ilmu mantiq bagi até. Itu bermula perbandingannya, itu sama seperti perbandingan nahu bagi lidah. Jadi hubungan ilmu mantek ngon até nyoe persis lagèe hubungan ilmu nahu ngon lidah. Jadi nisbah, makna nisbah inoe adalah takluk atau hubungan di antara dua taraf. Ilmu mantek berhubungan dengan hati. Ilmu nahu berhubungan dengan lidah atau lisan. Atau ya tapeuhalus lom bahasa. Ha, jadi lisan maksud jih bahasa. Até maksud jih adalah pikiran. Jadi até tempat akal, tempat pikiran. Lidah tempat bahasa, tempat penuturan. Jadi di ilmu mantek nyoe jih takluk jih berhubungan jih dengan até. Ya, nyan keuh nisbah jih bagi até. Meunyoe ilmu nahu, jih berhubungan jih dengan lidah, bahasa. Meunyoe ilmu mantek, peran jih bak até. Jadi hideh keureuja mantek bak até. Meunyoe nahu keureuja bak lidah inan kantô. Ya. Nyan ban keuh nisbah ilmu mantek nyoe bagi até. Nyan ban hubungan jih, takluk jih ngon até. Lagèe Nisbah ileumèe nahu bagi lidah. Ya. Jadi nisbatu lil janani, nisbah ileumèe mantek bagi até, kan nahwi, lagèe nisbah ileumèe nahu bagi lidah. Jadi kan nahwi nyoe na teukeudi kan nisbati nahwi. Ya. Jadi deungon keuneuk peugah hubungan. Hubungan ileumèe mantek bagi até lagèe hubungan ileumèe nahu ngon lidah. Hubungan lôn ngon jih lagèe kah ngon si pulan. Ha, kah kiban hubungan dua keuh. Lagèe heng, lôn heng dit. Ya, bukan. Kah hubungan lôn ngon kah, lôn ngon kah hana hubungan. Jadi ya, nyang keuneuk peugah inoe kon hubungan mantek ngon nahu. Mantek nahu, hana hubungan jih nyang, jih Kasem nyan. Kasem nyoe keu lawan jih. Ataupun saingan, berada di bawah ilmu mandua kan, mantek di bawah ilmu, nahu di bawah ilmu, Kasem. Ha, Kasem Syik, ini kan mukabalah dengan Syik, Kasem Syik. Wa kana ada adalah kedua, berada di bawah qismun akhar. Bawah yang lain. Lagèe madhi ngon mudhari, nyang Kasem berada di bawah fi'il. Ya. Nahu ngon, peue kheun ngon mantek nyang Kasem, dia berada di bawah ilmu. Ya, di afrad ilmu. Kasem. Ya, disaingan. Ya, jadi nyang nisbah nyang peugah inoe, nahu nisbah ngon lidah, mantek nisbah bagi até. Nyang keujeuet nisbatuhul janan, fal mantiqu nisbatuhul janan. Ya, ilmu mantek nisbah jih bagi até kan nahwi lagèe nisbah ileumèe nahu bagi lidah. Ya, hubungan jih ngon até, jadi nisbah nyoe adalah hubungan baina tarfain. Lagèe antara mubtada khabar na nisbah. Lagèe nisbah. Antara fi'il dan fa'il na nisbah. Antara fi'il maf'ul pih na nisbah. Antara fi'il ngon majrur pih na nisbah ngon zaraf. Jadi setiap fi'il nyoe, ini na hubungan dengan segala peue geukheun nyang na hubungan ngon fi'il na nisbah mandum. Tempat, pelaku, penderita, waktu, nyan mandum beda-beda. Fi'il, nisbah fi'il keu maf'ul, nisbah fi'il keu fa'il, ya beda-beda. Nyan nisbah fi'il keu fa'il. Nyoe kan beda ngon nisbah fi'il maf'ul. Nisbah fi'il maf'ul, kan jera maf'ul. Ya nisbah fi'il kan can kan. Fa'il can. Fa'il can. Jadi até nyang maksud inan kan até, kan jantong. Di kalbu, meunyoe na kalbu, peue geukheun lahmon, lahmani, jantong, baik kheun jasmani. Na kalbu rohani, meunyoe jasmani jantong, lahmon, jantong. Mudghah, fil jasadi mudghatun, baik kheun. Ha, iza saluhat saluhal jasadu, wa iza fasadat fasadal jasadu, wa hiyal kalbu, ha, jantong. Ha, nyan kalbu jasmani kheun. Ha, mudghah, daging segumpal, leubeh bosoh. Ha, tagumpal jaroe, tareugam jaroe. Ha, keubinan. Tapi nyang maksud kalbu sinoe, kan jasmani, nyang ruhani. Jadi makhluk halus. Latifah, makhluk halus. Rabbani. Rabbani cuma Tuhan nyang geutu'oh. Ya, geutu'oh ya. Rabbani. Iji na kaitan atau na hubungan dengan kalbu nyang jasmani, nyang lahmani bunoe. Hinan cit ada bergerak mulai dari hinan cit menyebar pada seluruh tubuh. Ya, ada kalbu nyang rohani hinan bergerak. Gaya meunyoe nyan ka seungab, nyan ka habéh. Tapi laén seungab, nyang mantong nyan galau habéh, walaupun hinan teuk. Walaupun hinan ngon mé-mé laén, mé-mé lé hinan. Meunyoe hinan mé-mé lé ka habéh. Ya, na markah. Jadi, lagèe sifeuet ngon zat. Lagèe Arad dan Johar, sifeuet ngon zat. Tapeugah berarti jantong zat, nyoe kalbu, ya, sifeuet ngon zat. Ya, sifeuet ngon zat. Lagèe ie ngon tuboh, ngon bak. Lagèe kayèe, lagèe bak kayèe udép ngon ie, ie lam bak kayèe. Ha, keumeunan. Jadi menyebar. Takoh bak jaroe, tarék jaroe jih. Hampa plueng jih bacut di sajan jaroe. Ha, menyebar saboh tuboh. Karena ngon jih udeb teuk. Udeb masa boh tuboh ngon jih. Ya, bak meunyoe batin masa boh tuboh, udeb masa boh tuboh. Keuneuk roh. Ya, kalbu ya geukheun roh. Karena udeb jih masa boh tuboh ngon jih. Geukheun roh. Nyan kalbu nyan nyang berpikir, ya, kalbu nyan nyang berpikir. Keu akal jih. Jih nyang berpikir, keu akal. Nyan keuh pribadi ureuëng nyang keu jih, insan hakiki nyang keu jih. Ya, tanyoe insan hakiki nyang keu nyan. Ya, kedua. Ya, keu nafsu, diri ataupun pribadi. Nafsu, diri. Ya, atau pribadi. Geukheun jih kalbu karena iji kebijakan jih berubah-ubah. Sigoe meunoe, sigoe meudeh, sigoe meudeh, inkilab. Lagée jantong mèt-mèt meunan. Meunan keuh jih kebijakan mèt-mèt, mèt-mèt, mèt-mèt. Nyan pada dasar jih. Ada cit kalbu eunteuk nyang ka istiqamah. Nyan ka mutmainnah geukheun. Nyan apabila ka trok bak tingkat mutmainnah. Nyan ka stabil. Ya, ka stabil. Ka satu kebijakan sabe nyang hana meuubah-ubah lé. Ka teunang stabil bak ibadat. Ya. Nyan ka mutmainnah. Nyan ka göt. Ai bak that ya ka pribadi, ka nabi ka, aulia. Ya, ka mutmainnah, nyan ka stabil, nyan hana goyang sapeue lé, hana lagot sapeue lé. Hantu-hantu hana lagot ya. Hana lagot sapeue lé ya. Ha. Saban hana lagot sapeue, sen hana lagot, inong hana lagot. Na lé dalam kawin. Ha. Jadi lé kawin kan galak inong. Ha? Galak keu pahala. Na saboh inong sakét ulée padub pahala tu. Na, nyoe na peuet boh inong sakét ulée, peue tatayong pahala. Jadi kira aju geumeukawen nyoe geumita tukang bi pahala keuh. Tiep le pahala ibi lé peurumoh. 44 jih bi pahala keuh nyan. Makin le, makin le, makin le, makin can keuh nyan. Nyoe daerah-daerah ureuëng teuga jak u blang, mita peurumoh keu jak u blang. Jadi ya, yo. Na peuet boh peurumoh, kok le padé rumoh. Ka jeuet mita ka nyang teungku-teungku ka. Nyang putéh bi raya, sapai bi raya. Ya, tanyong pi bak ureuëng laén, meuteudayong, na ureuëng jak u blang di sidroe. Ya. Saban geumita peurumoh untuk tukang mita pahala, tukang bi pahala. Tiep le pahala geubi, tiep le, keu droe-droe ka, bi pahala tu. Ya, lah beungèh keuh, hana keucewa. Rumoh dumba rumoh keucewa, hana beungèh. Ha, tiep le pahala. Ha, ya, hana lagot, idong lagot pahala bak nyan. Ka idong lagot. Meunyo peumuja inong pane na le that meukawen, cit bèk meukawen jih. Ah, lagèe kabeh landok aju. Ah, meukawen. Nyang meukawen ka peumuja inong, ureueng mita pahala. Ah, na tanggong jaweueb. Nyang hana meukawen pane tanggong jaweueb. Dia nyang ka mutmainnah ka hana lagot sapeue selain Allah Subhanahu wa Taala, hana lagot sapeue. Ka mutmainnah. Hana lagot geureutak, hana lagot cako lé. Meunyo Iblih tu kan tuju. Ah, itu kan tuju. Itu kan tuju. Ladôm, hana lagot geureutak tacako lagot. Ya, ureueng tungang meunan beuhe tungang kah? Geureutak lagot tajok sen teungak laju. Ladôm, saya lagot bak jih, tapi geureutak yo. Bayo mutmainnah, ya, lagot. Hana lagot tu. Sapeue tan yo keu selain Allah. Sapeue hana galak keu selain Allah. Hana lagot peue. Nyan mutmainnah. Nyan nafsu nyang ka sempurna, atau kalbu nyang sempurna. Hana inkilab-inkilab lé. Tapi mantong jih inkilab. Inkilab dalam membikin keputusan. Kebijakan. Nah, sehingga butuh lom musyawarah sokongan-sokongan untuk geubikin kebijakan nyoe beumantap. Nyang keuadaan Nabi pih butuh geumusyawarah cit ya. Adak sahabat pih musyawarah. Ya kalbu gobnyan ka mutmainnah ka stabil. Nyan kalbu. Jadi janan hinoe tafsir kalbu jeuet, tafsir akal jeuet. Karena memang kalbu huwa akal, akal huwa kalbu. Cuma sagai beda iktibar. Watèe meunonjol sifat berpikir ya, keu akal. Lagèe ureueng cit. Watèe beudôh sifeuet ceumeucue ka mencuri kheun. Ya diiktibar nanti sifeuet laén lom, kan pane peudagang kheun. Hai, meunyoe diiktibar sifeuet dagang. Jadi toh nyang ditonjolkan. Ditonjolkan sifeuet mencuri, kheun pancuri keu gobnyan. Tonjolkan sifeuet dagang, nyang karena peudagang ya. Peudagang. Nan cit nyoe, tonjolkan sifat berpikir keu akal, tonjolkan sifat sayoe, sifat pribadi sayoe dan sifat nafsu, sifat pribadi nyoe, meuheuet, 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 meuheuet nyan sifat pribadi. Ya, nyan keuh nafsu. Jadi jipeuet, roh, kalbu, akal, nafsu. Ya, ya lagèe raja kalbu, karena jih bertugas bikin kebijakan. Jadi watèe tonjol sifat raja jih kalbu. Ya, kalbu berarti tonjol sifat raja. Lagèe raja tuboh sayoe jantong nyang sentral. Ya, raja jih nyang kalbu. Ya, jadi dalam akal, nafsu, sifat, nyan peuet boh sifat jih, tapi nyang raja jih adalah sifat kalbu nyang merajai. Karena jih nyang bikin keputusan. Ya. Zat wahid, mahiyah jih satu. Zat jih satu. Lagèe zat ureueng satu. Ya, sifat lagèe na peuet macam. Nyan. Nyan makhluk halus nyan. Ya, satu makhluk halus yang punya empat sifat. Punya sifat hidup tubuh, hidup tubuh, roh kheun. Kheun jih roh. Punya sifat jicok kebijakan dan goyang-goyang sangat. Nyan kheun kalbu. Punya sifat berpikir, menganalisa, kheun akal jih. Punya sifat mau ini, mau ini, nafsu nyang pribadi. Nyang keuh mantiek hinan kantô jih. Jadi berhubungan dengan ruh, berhubungan dengan kalbu, berhubungan dengan akal jih. Jadi hubungan jih ngan akal, ngan nafsu, ngan kalbu, ngan akal, ya persis lagèe hubungan nahu ngan lidah. Peue peran? Wa ya'simul afkara, maka memelihara ianya ilmu mantiek daripada sesat salah, sesat le macam. Na sesat salah, na sesat beuo kah? Le macam sesat. Asai ka melenceng daripada jalur nyang ka sesat. Mana nyang salah jak. Na nyang saja-saja geujak keunan. Tungang. Jadi, ya, dasar arti sesat nyoe kan, apa ureueng kheun, menyalahi tariq. Dalla nyoe kan mai anit tariq, mailu anit tariq, ya. Sudah menyalahi daripada jalur, nyan kheun sesat. Sesat di jalan kheun. Ya. Ya, jadi ka salah jalan jak. Cuma dalam sesat nyan na nyang salah jak. Nah, woe geujak keunan cit salah tu. Ha, salah, cit salah geujak. Tungang. Nah, cit. Jadi, meunyo salah meunan tu, sabab jahé. Meunyo sesat hana salah. Kan teusalah, kan sabab jahé, cit keuneuk nyan sesat. Nyan tungang. Batak ti tungang. Khatamawah. Lagèe sesat ahli kitab ngon sesat ummi. Ya, sesat ahli kitab memang tungang, khatamawah. Sesat ummi, keuneuk beungeubuk gob. Gadoh-gadoh keuneuk beungeubuk jahé. Hana iman keu Nabi Muhammad. Lain-lain sesat. Jadi, pelihara ia mantiek daripada sesat salah. Wa an daqiqil fahmi yaksyiful ghita, dan daripada yang halus pemahaman, membuka ianya ilmu mantiek akan penutup. Nyan peran ilmu mantiek. Jadi, hubungan ilmu mantiek bagi até, nyan persis lagèe hubungan leumèe nahu bagi lidah. Jadi, setiap hubungan nyoe kan na jih, na efek. Nyang na hubungan adalah na efek, na spesial jih. Mai leumèe mantiek tanyoe hubungan bagi até. Putra na jih, peran leumèe mantiek bagi até. Hai, pelihara pikiran. Pikiran iduek bak até, atau bak akal bunoe. Pelihara daripada salah. Nah, daripada sesat. Jadi sesat tu salah, sesat dalam berpikir entah saja. Meunyo sesat laén, meunan pelihara jih. Cit geuteupeue nyang wajib. Meunan pelihara mantiek nyan. Cit ka beutôi seumayang wajib, ka geuteupeue ka beutôi nyan. Hana seumayang, nyan kan sesat, kan sesat bak pike nyan. Sesat pikiran nyan. Bèk jak ka beuet mantiek lé kah keu nyan. Dah seumayang. Nyan tasawuf tukang pelihara nyan, ka mantiek. Ha, tasawuf nyan. Ya, pelihara mantiek. Ya, pikiran daripada sesat bak berpikir, bèk salah pike. Bèk sesat berpikir, bak beramal nyoe. Ya, sesat bak beramal nyoe kon jipelihara. Jadi, sebagaimana ilmu nahu nyoe pelihara lidah daripada salah bak beunutur, kon bak berpikir. Jadi, nyan peran ilmu mantiek ataupun ghayah lah. Ghayah ilmu mantiek, ujungnya ilmu mantiek yo, ya, ujung-ujung ilmu mantiek yo dipelihara pikiran daripada salah. Ujung jih nyang keunan. Ya, inan mantong, ala kadar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Allahumma ij'alna minas su'ada'il maqbulin, wa la taj'alna minal asqiya'il mardudin.